Recette d'un sirop pour la toux fait maison. Pour adultes, nous allons utiliser comme ingrédients le miel, l'eau et des huiles essentielles. Rien de plus simple. Les huiles essentielles comme le ravinsara, le thym à linalol, le titri, l'eucalyptus citronné ou la menthe poivrée. Vous mélangez 45 g de miel, 10 ml d'eau, vous y ajoutez 3 gouttes d'huile essentielle de ravinsara, 2 gouttes d'huile essentielle de thym à linalol, 2 gouttes d'huile essentielle de titri, 2 gouttes d'huile essentielle d'eucalyptus citronné et 1 goutte d'huile essentielle de menthe poivrée. Vous mélangez bien et nous prenons 1 cuillère à soupe matin et soir pendant 6 jours. Le mélange peut se conserver au frigidaire pendant maximum 3 jours, donc c'est à renouveler.